sọ wá dàgbọ́n jẹ́ nílẹ̀ yìí. Orísun tẹlifíṣàn ti kàn gẹ́gẹ́ igi àgùnlá. Igi àgùnlá la gbé iṣẹ́. Èrò ya kẹwàá àwòrán òun lórí wọn mú wa. Orísun tájẹ́ ló sọ wá dàgbọ́n jẹ́ nílẹ̀ yìí. Orísun tẹlifíṣàn ti kàn gẹ́gẹ́ igi àgùnlá. Ẹṣin tó ṣíwájú ó ti papò kí nínú tẹnu dídógọ́ kì í sọ̀rọ̀ àsọdùnjọ́ ẹni tá a bá níwájú ló yẹ ká pè ní bàbá ọ̀rọ̀ àgbọ̀fikọ́gbọ́n ó pọ̀ púpọ̀ lóríṣun àwọn ètò tó mọ́gbọ́n wá ìyẹn tún kọ́ lọ dára ìròyìn tó jẹ́ pé kò lẹ́jà ń bàkan nínú àwòrán wa ìyẹn tún mọ̀lẹ́ kétékété gbogbo èyí ló sọ wá di màsítà nílẹ̀ yìí lóríṣun Orísun ní kẹ́ máa wo ṣẹ́gbẹ́ o. Ìròyìn akẹwàá àwòrán o. Ẹ wá wo wá o. Orísun tájẹ́ ló sọ wá dàgbọ́n jẹ́ nílẹ̀ yìí. Bẹ́ẹ̀ni. Orísun tẹlifíṣàn ti kàn gẹ́gẹ́ igi àgùnlá. Ní tèmi àti lẹ́mí òwúrọ̀ ọ̀sán alẹ́ kún onígbẹ́ kúrò níbẹ̀. Orísun yìí ti dùn jù ó sojú nípa aráyé. Ẹ wá bá wa dòwò pọ̀ ká polówó ọjà yín. Láti òní lọ Orísun TV yìí ni kẹ́ máa wò. Orísun tẹlifíṣàn lómi gbòòrò tí. Onídíje olúburú kò sí nínú ẹyẹ lóko. Orísun tẹlifíṣàn lómi gbòòrò tí. Nínú kagbáṣá nìyí aṣíwájú la jẹ́. Orísun tẹlifíṣàn lómi gbòòrò tí. Ní tèmi àti lẹ́mí o Orísun la máa wò wò. Orísun tẹlifíṣàn lómi gbòòrò tí. Àtàbàtútù mo fọwọ́ sọ̀yà fún Orísun TV yìí. Orísun tẹlifíṣàn lómi gbòòrò tí.